Punyum. Mino mímbíré pém karang. Sob gíbotopén. Lomto, lomto. Sob gíboto. Édé okolokkén koné dé? Karsang olokké ngoluk kakí gommé. Okkom tang bai kaminém? Akan émtak. Hei! Owe. Nogongé napang dun. Nogong appírém lungapém mulo, pí okodém luyekun. Ai. Aíng nappangki lukítoka baiya. Nok amin okkom tang? Bík lunamé déna, akan, nokké kakaiya? Ngo tani sé margam dak. Do:lu taniyé ménggésul ngom margang émdak. No sin margang émíntobo péna. Odokké sokkom siram émta. Abu dé poratokop gígela, siram ko edgap bomnang kula, aodok aminém siram ém pagluk tak jao. Hai, nokkom lulen jene? Lulen topén. Baiya bíkké merang émta. Abu dé sitra kap gída merang ko pasal duglang kula, merang ém pagluk tangna. Ké bíkkem Delhi, bíkkem Patum. Yusa, él bangkon kírí dé so pagana ném pida. Kapé, aidun Punyuma? Aidung. Ei kulai. Élém so bértom tu okkom élém pé nakum nalabla dun? Yowa, élém pila du siro lobo konéng koin pama pé émpé dumalang. O Punyum. Élé konéng lo kolokkén? Karsa do:lu tokké ngoluk kakí gommé. Oh. Nok kakí gommé mílo tu ngoluk kakí gommé ngamboda. Punyum, sé ngoluk kakí gommé sém aiyop gíbokang. Aiyop gíboiku. Tractor kokki duglík pai kune. Ma lagi mang gído dosin ale kokki gíta gílaiku. Émpé gíbokang kubo. Sa alam na gíbokang. Okkom dubolun sémpé? Kai. Ai Punyum, lalu kangkin sulang kubo, émpé lamté pétul kangkin suku mana. Aiyépé. Abin kai, bélé koné bojé ném orok kuri kal dungai. Kangkin ném poto. Sé mingmo sokolo ki gora ko duni kangkitok. Kamara? Ai kamam bélé koné bokku orok kuri kangkan. Ha, orok keng kotok duna. Are démpin kese monobor ngo mimang khal duna ko wotu. Hei, amin tatkola démulum ngin man go duni. Sékai kambe patang go de pai muloi pedem do are pela dopam nama duni. Hei. Oh, hello. Oh. Abin kai, okkom dodun? Okkom dodun apiném dodun na. Al nolom sil nabita. Aline yum katak. Édém kindak bosé kapin apinén? Okkom sémpé tatgongkan? Okko kapin apinén? Hah? Kapikan? Hah? Dang ne. Alo, kalate kalam kan. Oke. Hei, okkom pogla nampé yiratu? Abín kai Joli pakkang. Joli kang. Abín kai no okkom édémpé romsudun? Hei, romsumang, amsudung. Abín kai okkom amsudun édémpé? Sé pogla runé rokai koi takbong. Gon kimur kama. Ngo bí ngokai méngaksula apin émna mursi sé moduloi oksasul dotosong. Kinjoi tokuma. Okoi ko durung. Ékma mursi kídín díngnérém kal apin émna dolangkan. Édérung. Ma, édérung. Okkon édédé? Ei, no dém kinma. Gímínto. Kinma pamapé kapé gítír gítír gíyéné. Hei, gíta, gímínto. Ngolu dan kinma bo dé. Silagom dé kabo mílo, silung luput dangki gílangkubo. Ai, kapitan, okolo ngapdang nolu? Ei, no pasot tadi, tatpa lagima. Gímínto. Ele pa lapak. Sa, sa, lomna start do, lomna boi. Sa, sa. Abín kaimé. Abí panamé. Oh, dena doi dai. Airuda, airuda. Sol mu kitbom nana ko.